Sumik avitseqatigisinnaavitigut avataarsuani piviusuni tupaallannernerpaaq? Piviusuni tupaallannarluinnartoq. Piviusuni tupaallannarluinnartoq tassaavoq ilisimatussuseq. Atomip inuunerup toqqammavia maani nunarsuatsinni. Atomip inuup timaani sanasut taakkuupput ujartoruminartut aatsinneqarsinnaasut. Taakkuupput pinngoqqaatit oqinnerniit qalatat kissarneqangaartumik aamma naqitsinneqangaartumik. Pinngoqqaatit oqimaassuseqarnerulerlutik atomip qiteraasaani. Ullorissat taakkuupput oqimaassuseqangaartut, akornanniipput ukiorpassuarni allanngujaassuseeruttut, isamillutik, qaarlutik, avataarsuani siammarterlutik. Ullorissat iluatungai pisuunerulerlutik ulloriaqarfimmi. Imarisarai sananeqaatit makkuninnga carbon, nitrogen, oxygen. Aamma nammineerluni inuunerup tamarmik sananeqaatit akuutissai nassaassaasuni. Taakkuupput akuutissat ingerlaqqittut avataarsuup pujoralaani gassini. Tullinnguuttut ullorissat isameqqillutik generationinik seqineqarfittut ilusinillutik. Planetinillu kaaviiaarneqartut maanna taakku planetit akuutissaqalerput inuunermut. Taava sila taarserartoq qummut qiviaraangama aap nalunngilara. Avataarsuaneeqataavugut, avataarsuaniippugut, kisianni immaqa aana piviusuni marlunnik pingaarneq. Ilisimasatsinni avataarsuaq namminitsinniippoq. Tassunga piviusumut eqqarsaleraangama tarrarsuleraangamaluunniit qummut qiviartarpunga. Inuppassuit misigisarput mikillutik pissutigalugu mikigamik avataarsualu angisoorujussuummat. Kisianni misigisarpunga angillunga. Pissutigalugu atomikka pikkunanngaanneeramik ullorissat. Atassuteqarpoq assigiimmik. Taannaavoq ilumoorlutik inuunermi perusutat. Soorlu misigillutik atassuteqarlutit. Misigillutit ilisarnassuseqarlutit. Misigillutit peqataaffinni peqataallutit. Aamma pisuni akornanneeqataallutit. Tassa taamaattoqqissaavugut soorlu inuunermi inooqataalluta. Avataarsuup ilaani ullorissat pujoralaattut.